Holy cow. Holy cow! Holy cow Holy cow នេះជាឃ្លាឧទានស័ព្ទមិនគួរសមមួយដែលយើងប្រើដើម្បីបង្ហាញពីភាពភ្ញាក់ផ្អើលឬភាពតក់ស្លុតនៅពេលដែលយើងឃើញអ្វីដែលមិនគួរឲ្យជឿឧទាហរណ៍ Holy cow Your new phone is amazing Holy cow Your new phone is amazing មានន័យថាចុំទូរស័ព្ទរបស់អ្នកគឺលយមែនទែនឧទាហរណ៍មួយទៀត Holy cow I think my video went viral Holy cow I think my video went viral មានន័យថាចំយ៉ាខ្ញុំគិតថាវីដេអូរបស់ខ្ញុំបានល្បីហើយឬបានមានគេចែករំលែកបន្តច្រើនក្នុងបណ្ដាញសង្គមឧទាហរណ៍មួយទៀត Holy cow The animation is so realistic Holy cow The animation is so realistic មានន័យថាចុំគំនូរជីវចលគឺដូចពិតខ្លាំងណាស់ឃ្លាដែលមានន័យដូចឃ្លានេះមានដូចជា Holy crap Holy crap Holy shit Holy shit Holy moly Holy moly Cow. Holy cow! Holy cow! Holy cow! Holy cow. Holy cow! Holy cow. Holy cow! Holy cow! Holy cow. Holy cow! Holy cow. Holy cow. Holy cow.